Kamu mau tahu nggak? Kalau ternyata ikan itu bisa batuk. Kedengarannya aneh, tapi ini fakta nyata. Di dalam air, banyak kotoran kecil yang ikut masuk ke tubuh ikan. Kotoran ini bisa menempel di bagian yang sangat penting, yaitu insangnya. Kalau insang kotor, ikan bisa kesulitan bernapas. Makanya, ikan melakukan sesuatu yang mirip seperti batuk. Mereka mendorong air keluar dengan kuat dari insangnya, supaya kotoran yang menempel bisa keluar. Jadi ini bukan batuk seperti manusia, tapi cara ikan membersihkan insangnya sendiri. Kalau kamu baru tahu fakta ini, jangan lupa like dan subscribe, karena masih banyak fakta unik hewan lainnya.